ครับอันนี้เสียงอะไรครับ อ๋อ เสียงเตือนภัยใครทำอะไรหรือเปล่า ไม่ อ๋อในรัฐบาลอ๋อรัฐบาลซ้อมโอ้ยเตือนโอ้ my god ก๊อก เคาะประตูห้องแลบ EP นี้พวกเรามาป่วนที่ห้อง 3D printer โดยผู้เชี่ยวชาญ2 คนในวันนี้ ค่ะพี่ชื่ออันนี้นะคะก็ทำเกี่ยวกับแพนเบดเจลสำหรับผู้ป่วยมีภาวะกลืนยากค่ะ Hello, Sawadika. My name is Gina, and I am a student in Kasetsar University, and I'm working on Rice and Mung Bean Starch Blend, 3D printing. พี่อลินครับแล้วเครื่องนี้มันทำงานยังไงครับ ก็อันนี้นะคะเป็นเรียกว่า 3D printer เนาะหลักการทำงานของมันก็คือจะเป็นการเหมือนกับว่าฉีดออกมาทีละเลเยอร์ by เลเยอร์ก็คือมันจะถูกเขียนโปรแกรมมาค่ะด้วยโปรแกรมแบบว่าคอมพิวเตอร์เอดดีไซน์แล้วจากนั้นก็จะถูกแปลออกมาเป็น G code ซึ่งโค้ดตัวนี้ค่ะมันก็จะเหมือนเป็นรูปร่างหรือความสูงความกว้างอะไรเงี้ยก็คือแตกต่างกันไปตามแต่ละโค้ดที่แบบดีไซน์ออกมาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วตัวนี้มันแตกต่างจากเครื่องปริ้นพลาสติกยังไงครับ ก็จริงๆเนี่ยตัวนี้ก็น่าจะเป็นพวกพลาสติกได้ด้วย เพราะว่าหลักการมันก็เหมือนกันก็คือฉีดออกมาตามรูปทรงที่เราต้องการ โดยผ่านแรงเฉื่อยแล้วก็ความร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแล้วแต่ว่าเราจะออกแบบโค้ดเป็นยังไง ครับ ค่ะ so what is the type of food that we can create in this machine Okay, so this is an extrusion type of 3D printer. So you can basically print paste-like foods. You can print starch and dough. Like if you want to 3D print, for example, a bread or a cookie, you can use this one. And also chocolates. oh so chocolate can made from this machine คือจริงๆเครื่อง 3D print อะมันจะมีหลายไทป์มากเลยแบบว่ามันจะอาจจะไม่ใช่แบบสกิลอย่างนี้ก็ได้เป็น air pressure ก็มีอะไรเงี้ยก็คือเลือกให้มันเหมาะสมกับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการ So this is a food 3D printer, and this is an extrusion type of 3D printer, which means that we have to use high temperature in order for us to create the food or the food construct, as we call it. I think before I explain the entire process, I will first show you the different parts of this printer. So this is the LED which controls the entire machine. So this is a control panel. And you can see here these two. These are called nozzles. And this is a dual head printer, which means it consists of two nozzles that can print objects. And then we also have this stage wherein the construct is being printed upon. So the thing is, the unique thing about 3D printers are they can move in 3 directions. They can move horizontally or on x-axis, vertically or y-axis, and then they can create the layer by moving upward. So that is the Z dimension. So it's called 3 dimensions in that case. And by the way also, the stage is also moving front and back. So it can help construct the object. So now I have a starch paste ink here. And it's important that we set the printer to the right temperature so that I will be able to extrude out my sample. Anyway, this is the nozzle, and the diameter of this nozzle I am using right now is only 0.8 millimeters, so it's quite small. So it is important that I will be able to sort of liquefy first my sample while inside here, and when it comes out, it must be able to hold its shape. So that is what we call, we have to maintain a certain kind of viscoelasticity of the ink. Right now, I have here a mung bean starch, which I already preheated, and this is called a syringe, wherein we put the food material that we want to print, and this is called the nozzle. So this nozzle is just 0.8 millimeter in diameter. So we first insert this one in the printer. So we use the control panel to set the temperature. Okay, and then this is the nozzle head or the printer head, where we are going to insert this syringe with the paste. So we have to twist and pull out and insert. There is like a piston inside that can push the ink outward. And then we put it back in and secure with a lock. And we have to prepare for the machine to print the sample. So I will print a cube model, and it's gonna take about 9 minutes to finish.
So first it will create the outside profile of the model, and later on it will print the inside, or we call it infill. So the movement is just repeated until it completes the 19 layer. So but the infill kind of move in creating the model like layer by layer. The second layer would normally have an infill which will be filled by the nozzle in an opposite direction. Yeah, but the main goal is to create the cube to come up with your desired 3D model. แล้วทีนี้เนี่ยถ้ามีน้องๆนักศึกษาอยากใช้งานเครื่องนี้เนี่ยต้องติดต่อผ่านใครหรือว่าต้องทำยังไงถึงมาใช้ได้ครับ ก็สามารถจองผ่านระบบหรือติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเครื่องได้เลยค่ะแล้วก็มาใช้ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับสำหรับนักศึกษาที่อยากมาติดต่อใช้เครื่อง 3D printer เคาะประตูห้องแลบก็ EP นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ ครับ